Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’nduikeu zie 3 tingkum 2022 kam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam ge anui Zeme Student Union Assam lam gene mesuibe getabe sam peisi gaibe ze rang gai dei ra de lei. Henai kum kum 2022 anui Zeme gu lo 35 Biennial Conference cum First Zeme Fest kum 2022 hangziegene hereu gai nime leine ze Zeme Student Union Assam HQ me lam gene getabe sam pei gai ze lamui lei. Zai ’ngkeu nu ze Mahur Unit, Nianglo Unit, Hekakum Unit, Nzebak Unit, Guwahati Unit NSA, zai guest invited artistme, zai donor kela pei wang gaime ramme, zai chief guest, zai guest of honour chang ze wang gaime, special inviteesme ramme, resource person, zai sound operator, VIPme, zai judgesme, zai former leader chang ze bamme, zai program leisi ge bam leine, zai delegate chang ze wangme leine, namai anui gu conference bambe ze pelui i ne ze grand success tewpui lu de lei ningnui ziegene ze penui ne rangchang gai ze lamui lei. Zai ai kanduibe ge hesang chang ze wang gaime, ai program tewkeu nibe leine ge ze ningnui lungwang chang makbe zai tewwang chang lakbe du misongga ze bam gu de lei. Chize ningnui benai Hera ne lun gai ra de lei. Zai pezat peram hangziegene zai Zeme ram ngeu di ra hanggene hereu gai nime leine ze Tingwang ne hingnam kedibe peirui gai ra de lei. Zeme ram pengeu di ze bam lau ze Zeme Student Union Assam lam gene sam peichang gai ze lamui lei. Kedeirei ge tingtie herei kedibe pakenabe wangbe ting ge Nagaland Kohima ge Indiaram kedei hang ne penui keringbe peipei hing mak ze hekat kai ze penui keringbe ga gai dime hangge heling teichu ze sum gaibe bam ge Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne ngkia wangchang ze hengeutewbe pei gai de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Indiaram gu Vice President ne Nagaland ge ’nduikeu hezie 1 tingkum 2022 bamai ge hezie 10 ne hengi rabe hengi kedibe lung 23 Hornbill Festival herengdi hengi chu ra hangge pa ne letpat kaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Nagaland gu Governor Prof Jagdish Mukhi benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne du Nagaland State ge lung leine hangge Nagaland ge lo 60 statehood day wangchangbe mai ge recha gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar Nagaland ge wangchang gaibe ge anui Naga hezat poni ngau i kaksangbe zai heziak i kaksangbe ramme kai lu zai penui pei ge herengdi pui kan zai pemi lui tew lube ne chi kai lu ze ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai Jagdeep Dhankhar ne sa ze medau du pechu ngau kahedaube ge aigum ze anui Nagame ne welcome tew ze ngau kahedau gum ze medau du pakring ting ge ngau gai merei de lei ze kacheu de lei. Nagame penui ranchi ze zai pechu ngau kahedaube ge decoration i kaksangbe ngau i kaksangbe poni ramme kai lu helim i kaksangbe ramme tewlia gai beibe ziegene pa ne sa ze pakring ting ge aizene railangbe rei lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze anui Nagame herengdi Hornbill Festival kahengibe ze i kesang lei ze kacheu de lei. Aize Hornbill herengdi pui za ’nrui leine ruage du di du di zai pa heguang lei ze du kacheu lei. Zai North East State Manipur ge kelangsangne ge tat ro ze CM Health for All program lam gene HIV heraret benai AIDS heraret lam mei ga mei kacheube ze check tew ze pichu gu de lei ze Manipur gu governmentme ne World AIDS Day kum 2022 ’nduikeu zie 1 tingkum 2022 bamai ge sa lei. Zai Manipur State AIDS Control Societyme bau ne 1 SR Mister Ground Imphal Manipur ge kedeirei gu AIDS Day tingnaimikpui wangchangbe ze chitau ra hangge le kai bei ze penui ne organize tew gai bei ze chigene event ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi event bam ge penui ne sa ze kedeirei ge misonggame ne ai AIDS heraret gene ziemmename ramme penui ringting ze loi gai kam gai dibe ziegene mâ ’nting ra hangge awareness du pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur State gu Governor La Ganesan ne chi event bambe bam ge sa ze aize kedeirei gu World AIDS Day ze chitau ze bam ra hangge i lei ze kacheu de lei. Kautewbe ne lau dizai na ai AIDS heraret ze ziemmena hangge sia kakesangbe heraret zai misonggame ne penui keringbe ai AIDS heraret pung lu ze ga gai dime du kie kesang de lei. Chipau ziegene IHD ze wangchangbe tingnaimikpui ze chitau bam ra hangge yi lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze aize Manipur State ge tingkum 1996 kum ge state gu AIDS policy pesie hingde kaibe ze Manipur State zene Indiaram ge raidu railang zai Manipur State runne lei ze kacheu de lei. Zai aipau AIDS herarit ze ziemmena dage labe za mpuimi mpeumi kekat ze ngau nrai ze kekat dage wangchang gaibe gene du aipau herarit ze la de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau herarit gene anui mbia chi le ra hangge helui hebuam ramme lunghangbe leine ge mâ nting lau ze Manipur gu Governor La Ganesan ne sa lei. Zai China benai Myanmar gu heramrai Chinsui Haukerie lung Nampa Town ge MNDAA battalion sipaime benai Military Council gu sipaime kaherei de lei ze kacheu de lei. Zai chi kahereibe gene Military Council sipai officer mina hangna zai sipai mina hangkereu riâ penui keringbe chi kahereibe gene ga gai di de lei ze sa lei. Zai Myanmar kedei Kokang kelo Chinsui Haukerie lung Nampa Town ge Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA sipai mbau gu camp bambe ge Military Council sipaime ne hereitew ze guageu de lei ze kacheu de lei. Zai chi hereitew ze guageube gene MNDAA mbau ne lei ze gimi ze kapkak de lei ze sa lei. Zai chige kakleube pat ze kahereibe gene Military Council sipai battalion commander mina hangkat za kahezam de lei ze kacheu lei. Chi runne mak ze company gu commander mina hangna benai sipai mina hangkereu suakie ze chai ra hang du henum gai lei ze sa lei. Kechaipum ge kie ze ngau ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize herei lube chang ting hegî nzenai nchai kechum aigum hige MNDAA bambe gene meter 200 riâ gumbe ge Military Council sipaime ne kechaipum ramme ze peu ze gekie ze teiwang dui gai lei ze sa lei. Zai North East State Nagaland ge anui Zeliangrongme gu Zeme Music Association Nagalandme bau ne Zeme heleu ra cum winter concert heleu tewliabe ze nduikeu hezie 20 tingkum 2022 mai dezaine pebam ST Xavier KG School, Nagaland Jalukie Town ge hegî nche 4 hi dezaine le kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige anui Zeme gu Nagaland ge Zeme heleu ra heleu tewka helitbe ge top 5 finalist hangchangme du wang gai gu lei ze cheu zai band kecham chamme ramme zai singer artist kecham chamme lam gene wang gai gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chau gume ai concert heleu tewliabe ge pie gai ne leime ha general ticket za kang 50 runne lei ze kacheu de lei. Zai nzenai gu FIFA World Cup mipî ne nsuibe kedeirei gu update. Japan benai Spain ta lu ze Japanme ne Spainme hangge goal 2 kai, zai Spainme ne Japanme hangge goal 1 kai ze Japanme ne Spainme je dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge Costa Rica benai Germany nta lu ze Costa Ricame ne goal 2 kai, Germanyme ne Costa Ricame hangge goal 4 kai ze Costa Ricame je Germanyme ne dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai pakechum ge South Korea benai Portugal nta lu ze South Koreame ne Portugalme hangge goal 2 kai, zai Portugalme ne South Koreame hangge goal 1 kai ze South Koreame ne Portugalme je ngam ni de lei ze kacheu de lei. Zai pamedaibe ge Ghana benai Uruguay nta lu ze Uruguayme bau ne Ghaname hangge goal 2 kai ze ngam ni de lei ze sa lei. Zai namai nta dai rabe ze Netherlands benai USA ze tingmuî nchat 8 ze minute 30 hi gene nta gu lei ze cheu, zai Argentina benai Australia ze tingchu nchat 12 ze minute 30 ntak mai dezaine nta gu lei ze kacheu lei. Aigene namai nduikeu zie 3 tingkum 2022 kam mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Pie gai zai ngki gai nim leine ze tuâ de lei.